ay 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 ay. Daha da olmadı. Ne oldu? Al işte tam 12 dakika. Ya ama bu olmadı ya. Oldu, anlaşmaya sadık kal. Allah Allah. 12 dakika sen istediğin oyunu oynayacaksın. Ondan sonra 12 dakika ben ne dersem o yapılacak. Hey, tamam söyle. Yalnız anlaşmaya sadık kalacaksın bak ha. Ne dersem. Tamam tamam hadi söyle. Şimdi Cemal'cim. Şu CD çaların eject düğmesine basıver. Ha? Bas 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 bas. Tamam. CD'yi içinden çıkarıver. Kapağını da kapa, tozlanır. Aldın o CD'yi değil mi elini? Aldım. Ha aldın değil mi şimdi? Ne oluyor lan? Bu ne dansı? Abi oyun havasıydı işte. Saçmalama, oturalım yerimize. Kendimize gelelim. Toplu histeri oldu. Bir şeyler olabilir tabii. Biraz benim de kabahatim var tabii. Bana su ver. Bana su ver, bana su ver. Bunu mu kaçış şimdi? Ha? 12 dakika. Başımı se. Abi bak bu işin sonu iyiye gitmiyor ama. Tamam, tamam. Kulağımı gıdıkla, gıdı gıdı diyeceksin. Gıdı gıdı, gıdı gıdı gıdı, a gıdı gıdı gıdı, a gıdı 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 gıdı, a gıdı gıdı gıdı. Tamam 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 tamam. İkili yaşam sınavını geçtin. Bravo. Küçükken böyle gıdıklamaları pek yaşamadığımız için tabii bünye istiyor. Ha tabi tabi. Bak Cemal'cim benim daha 1,5 dakikam var. Sen git bana güzel bir çay demle gel hadi. Ay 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 ay